Aucune vision sans provision. Alors pour accompagner ce projet, cette vision que Dieu a donnée à son serviteur, le ministre Maoto Tete, Dieu a également mis sur le cœur de certaines personnes de l'accompagner de diverses manières. Clinique Floréal. Pour tous vos soucis de santé, faites confiance à la clinique Floréal parce que vous y serez traité avec dextérité, avec patience, avec crainte de Dieu. Le personnel alliera la prière au savoir-faire scientifique pour qu'au plus tôt vous puissiez recouvrir votre bonne santé. Vous trouverez la clinique Floréal à Agoya-Ngomé, en face de l'hôtel Saint-Manique annexe. Pour de plus amples informations, vous pouvez contacter le 22 50 85 83 ou le 93 43 66 66. Clinique Floréal, votre santé autrement. Pour tous vos projets de construction, l'entreprise 8e Merveille met à votre disposition une équipe de professionnels, une équipe compétente pour vous aider de la conception jusqu'à la réalisation de vos projets. Vous êtes à la diaspora, vous avez du mal à faire confiance à quelqu'un pour vous construire un domaine bien bâti, eh bien, adressez-vous à l'entreprise 8e Merveille. Contactez-la sur le 90 73 86 93, 90 73 86 93. Vous êtes artiste, compositeur, vous souhaitez enregistrer vos morceaux dans un studio professionnel ou vous êtes une société, vous souhaitez avoir une création artistique personnalisée à votre image ou vous êtes réalisateur, vous souhaitez avoir une musique de cinéma ou encore un jingle, contactez les studios SDM sur le 90 11 32 10. 90 11 32 10. Vous n'avez pas une activité génératrice de revenus, ou vous en avez, mais vous souhaitez vous diversifier. Devenez e-vendeur. Vous vous demandez comment cela est possible. Allez dans Play Store, téléchargez l'application e-vendeur et contactez ensuite le numéro suivant par WhatsApp 92 59 89 75. Je répète 92 59 89 75 et e-vendeur se fera un plaisir de collaborer avec vous. Vous êtes occupé, vous n'avez pas envie de sortir pour aller dans un marché ou dans une boutique pour faire vos achats vous-même, eh bien prenez votre téléphone et tapez giraffe.com/tg. Giraffe GIRAAFF.com/tg. Giraffe togonye do piare kedra
électronique, électroménager. Nous tournons nous bâcler de Dieu pour nous aza, tout dit faut nous pas maudit. Quand nous y allons rien via, mais gâté du mariri oh, mais Play Store mais il y a téléchargé Girafe application. Le www.girafe.com dit et il y a donné que 10 000. Les gars pour un week-end de là, Girafe Togo a trop de recours dit ben y a pas de disait même le beau les quelqu'un y a fait nos poker. Cross Films et Crystal Dreams Entertainment mettent à votre disposition tout leur savoir-faire audiovisuel pour la réalisation de vos clips vidéo. Si vous êtes artiste, pour la réalisation de vos films d'entreprise, de vos documentaires, de vos jingles d'émissions, des photoshoots professionnels et aussi pour la couverture de vos événements. Vous pouvez les contacter sur le 90 69 42 54 ou le 91 97 46 89. Vous êtes une personne physique, vous êtes une personne morale, vous souhaitez soutenir ou devenir partenaire de ce programme Elevation Worship que Dieu a mis sur le cœur de son nom, le ministre de Dieu, Maoto Tété. Vous pouvez nous contacter sur les numéros qui s'affichent au bas de votre écran et Dieu vous bénira en retour. Elevation Worship, let's worship our Maker. Oh marati bakofata shatabarada da bozi amala. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Yamakofera de bako samarada bakova. Oh mia supo, mia pecho jetola. Ah mia pekaneto, mia dogodeji. Oh subo kata mia kwenao. Ah wenye mia pemau. Titi femawu blema me femawu egbe femawu mie supa ole ndokuchuya mie supa ole ndokuchuya oh mie wole kenao mie supa o amanene kwepe gbeji wa subo ko gbeji oh Jesus arakopama dosha tabarada na boshata. Jesus. Oh, Jesus. You haven't got Jesus. Oh, nukunu fia Adam delano katanyala. Oh, mie subo. Ayabako marate pakosiada. Ayaya makosi barate kofaradaba. Jesus, we worship you. Mie do wode chila. Ne ma wode chena subola. Wode kai chene, wode kakwe chene. Oh Jesus. Oh mie ponu yokatana wapaplo wonya. To wonya me ye no kata over. To wonya gbogbo me no kata wo papa vava. Mawu kanyesia edekpe na chafu eya chafu zinodwi. Edekpe na tolele zinodwi. Ayamarada bakosi adaba. Oh mie supo. Mie supo le Facebook chile ndo kuchuya. Oh mie supo le mie YouTube aji mie supo le mie office. Mie supo le mie pume. Mie supo le mie homela. Mie wolekenao. Ah afisi afika mie la. Mie kosubo nao. Do fai ka mie lebela. Oh to ma
le bena mano do fumao ayata mi subo lendo kuchuya. Just lift up your voice and begin to bless the name of the Lord. Lift up your voice, lift up your voice, lift up your voice, lift up your voice. The position in which you are today is by His grace, is by His grace. Arakopara naba me bulo kokomana wa kome betumela ba efe wo ikova ira ba leke ne doya ba leke ne tonome kake ekbela mawu venuo o minamia subwe kogbeji ayabara to komaradaba yareka basuria de dosata eke malako parado kapa yamako sibaya mande kosibara velu sahabakodia maleko rade bakau yadapa yapa marako farada dosata la badagada. Hey. Oh, miesubola. Menya nui kana wana mitakola. Miesubola be enye mauna miafagbe. Ayako maradaba. Ha miesubo bena. Eweka namia gbegbobo. Chon dipta jia kamaruka fofo yame. Le kade kaya ome yina feto mie dakbe naola. Enabe enu miadeke eya mado miomi le fie mi le dokuchume kaka mado le same amado le ndikanye mawu kanye sia mie supo asan boble ke kope echite nyu le wasime la Yehowa efo la wasime la ayako barade pakosi marada mie supo ayama kosi apata ayaradaba obe vibichito la nyigbanji eye Yehowa de gbe kekeli neto eye kekeli to ayamaradaba eye vibichi sido ho aye marajeba na atasubo maumanyile ndokuchu yala vibichi de sade kala komena mele bobe kekeli de va eye vibichi le sido ho le yesu pankome wako ogbeji na subwe subwe da meka onyeta subwe da mawika onyeta subwe kafla amado kule COVID-19 benyayame amado ba megala nyigbe enjo amado sutono kake bodo kiora amado kule wotofe kake wora potolagbe menye bede de nyowo amenu veve boso so isubonao amenu veve ayata kogbeji no vinye ntwele ne kobegbeji jeunesse ale ne kobegbeji etonya ne kobegbeji enonya ne kobegbeji dadanya ne kobegbeji fofunya ne kobegbeji kogbeji me va join Facebook ya lendo kuchu ya parazayo kaketo amenu veve dova takowo gbeji na subwe oh Jesus. Hey. Oh miesubo. Ooh yeah. Oh, bring it up and worship Him. Oh, open up your mouth and begin to worship Him. He's worthy of our praise. I will worship. Oh, we give it all to you, Lord. Yeah. Emarate kabarado shata. Ayamare bako zimarate parado shata. Dianda barosa. Oh Jesus, come on. Lendo kuchu ya pema de beneva mi asubo Yehowa. Ne le kama fifila la megano kama de kako kama de mi asubo Yehowa lendo kuchu ya.
Elle a besoin de supporter Chila. Ah, mi atama no bede kame ba plan sous le camp de kame asubwe. Elle a Bible na mi nyaba fi kama me de kama me fa me tole la. Ye no no fo shishina. Ta mi de mi supporter ji. E ye mi asubwe mo mi fa wala ya. Ta kwa ma de Bamade le ndokuchuya wode kama gbonu ya wode kama gbosubo subo ya bamade le ndokuchuya le minute le kama bamade yanda ko parada do shata. Hey Jesus. There is one song a prophet prosperity and this song has been a great blessing to me. Afisafika will le feel almauna yirao fofo de ehayata ekhala problem no chifafa anye mawuto eye jidudu la botana Yesu Kristo no chifafa anye mawuto eye jidudu ela botana miapa wala. Hallelujah. Oh, lift up your voice, lift up your voice, lift up your voice. Ayamara debeko samara dabala. Oh, jidudu la botane ayaya. No chifafa enye maudo no chifafa enye maudo jidudu labo tane jidudu labo bebe no chifafa enye mauto aya no chifafa enye mauto jidudu labo elabo jidudu labo ta. Oh, jidudu labo abotane jidudu labo etane jidudu labo abotane jidudu labo aya tane mebenu chifafa enye mauto. Oh, no chifafa enye mauto aya jidudu labo elabo tane jidudu labo eta jidudu labo elabotane jidudu labo eta jidudu elabotane jidudu eta jidudu elabotana Yesu. Oh, kafu la botane subo la botane. Oh, fiakuku le tane ayayaya. Jidudu labo elabotane jidudu labo ayayaya. Jidudu labo elabotane jidudu labo ata. Let's take it again. Mebenu chifafa
enye ya veto aya no chifafa enye ya veto oh jidudu labo alabotane jidudu labo elabota jidudu labo elabotane oh jidudu labo ya jidudu labo elabotane aya jidudu labo elabota oh jidudu labo. Come on, sing it in the house, come on, sing it in the office. Hey, jidudu labo elabotane ah jidudu labo tane yakomarata pagoziata ya marade kafuga chidudu labo elabotane jidudu labo elabota mepenuchi fafa enye mabuto no chifafa enye mabuto jidudu labo elabotane jidudu labo elabotane jidudu labo elabotane elabota jidudu labo otane jidudu labo elabota jidudu labo etane hey jidudu labo elabota jidudu labota ne elabota ne jidudu labo elabota ne jidudu labo elabota ne jidudu hey jidudu labo etane jidudu labo tane oh yesu jidudu labo Yesu enkwenye Yesu enye Yesu kabonyanywe Yesu enkwenye Yesu lo Yesu oh Yesu yepenko Yesu enkwenye Yesu enkwenye Yesu lo ye ayo Yesu ha Yesu
enkwenye Yesu aya komarata pakosi amata yo Yesu enkwenye Jesus hey Jesus your name is Jesus hey Jesus his name is Jesus hey Jesus hey Jesus the name is Jesus enkwenya menuvela enkwenya enkwenye toyola oh toyola enkwenye Jesus hey Jesus oh mie yone dokuchu ya mia pefia oh deliver hey enkwenye Jesus oh Jesus hey Jesus name in Jesus enkwenye toyola ele yo tonamade oh toyola oh toyola enkwenye to enkwenye menuvela oh makora tapa kosiada ay hey enkwenye menuvela amenuvela hey amenu wenye chosi vayipe Yesu aya wenye ebepe Yesu wenye chosi konape Yesu weli wenye chosi vayipe Yesu wenye bepe Yesu wenye chosi kona chosi kona fe Yesu hey weli oh Yesu weli Yesu weli mepe Yesu weli nyanywe elida Yesu oh Yesu weli wenye chosi vayipe Yesu wenye ebepe Yesu wenye chosi kona oh mama rateka fosa weli wenye chosi vayipe wenye Yesu oh wenye chosi kona oh miape chola siome la Yesu weli wenye chosi vayipe Yesu
chosi bona. Hey, Yesu, welida. Oh, Yesu, welida. Aya. Hey. Weli. Mebe Yesu. Welida. Oh, Yesu. Hayamarakofada. Hey. When you chosi vayipe Yesu. Oh, Gigi. And when you egbe pe Yesu. When you chosi bana pe Yesu. When you chosi vayipe. Oh, thank you, Lord. And when you oh, Yesu. Oh, when you chosi gonna pay. Corona mata honko Yesu. Corona mata honko Yesu. When you chosi buy pay Yesu. And when you pay Yesu. Hey, when you chosi gonna pay Yesu. When you chosi gonna pay Yesu weli mi apecho melasio me when you chosi gonna mi menya aleko wano ko ori ho wa nenye when you chosi gonna pay Yesu weli. Maybe when you chosi gonna pay Weli. Maybe when you chosi gonna pay. Hey, maybe when you chosi gonna pay. Wenye jidulana mi aya wenye jidulana mi o mi ayo Yesu benko come on Yesu Yesu wenye jidulana mi nyanye Yesu oh Yesu wenye jidula nami wenye jidula nami wenye jidula nami oh Yesu onto yo Yesu wenye jidula nami leise so me yobe Yesu haya kofara Yesu wenye jidula nami wenye kofala nami wenye kofala nami oh Yesu wenye kofala anami miyobe Yesu wenye kofala nami oh Yesu wenye kofala nami Yesu
Oh, something is happening. Something is happening. Ayakobarado shatababa. Wenya kofalana. Mebe wenye toyola mi. Oyobe Rafa. Oyobe Rafa. Wenye toyola namio. Minamia jide jibe yeso. Hey yeso. Wenye toyola na miayobe yeso. Oh yeso. Wenye toyola nami. Hey yeso. Onto call bechinaji. Ay. Wenye toyola. Yebe yesu. Yesu. Oh yesu. Hey ya. Oh yesu. Yesu. Oh Sierra. Mia tokbiwo. Mia mamao. Wosupo vochu vo. Aya. Kenya Kewoya. Miawoya. Mia subo Yehowa. Mia tobiwo. Eye mia mamao. Wosupo beton kudeke. Fiasipiado. Aklevejuo. Kenya aya Kenya miawoya miasubo Yehowa mepe miatobiwo mia mamawo osupo etosile tome Kenya miawoya miawoya miasubo Yehowa Kenya kewoya miawoya miasubo Yehowa Kenya nyanye miawoya re miawoya miasubo Yehowa Kenya osubo me pona nekelemo o me pona nekelemo o me chu asan hode ko e pe ko e nekolema anyi be ho pochu Kenya oya Kenya ya miawoya miasubo Yehowa mepe miatobiwo mia mamao osupo ekpeton kureke asipiado etuado achado Kenya kemiawoya kemiawoya miasubo Yehowa Kenya Kenya miasubo Yehowa Kenya kewoya kemiawoya miasu mepe Kenya enye pakwenya peya oh Kenya miasubo Yehowa mepe miatobiwo oh sing it mia mamawo osupo vochu vo ayayaya Kenya akewoya de kemiawoya miasubo Yehowa Kenya nyepenya pe kewoya ayayaya miawoya miasubo Kenya
Kenya, Kenya, Kenya. Oh, miaoya. Kenya, miasubo. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Masubo. Da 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 da. Masubo. Da da da. Masubo. Da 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 da. Ay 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 ay. Hey. Masubo. Ay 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 ay. Hey. Hey. Masubo. Oh, da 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 da. Ha. Hey, Masubo. Da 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 Masubo. Hey, da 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 Masubo. Da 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 da. Hey, hey, Masubo. Hey, da da da. Le nous c'est nous mais Masubo. Matorodechi. Da da da. Hey, Masubo. Yes, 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 Lord. Yes, Lord. Ah, Masubo. Hey, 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 Masubo. Oh, da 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 da. Masubo. Hey, Masubo. Ah. Masubo. Et nous le donnons, Jésus. Et nous le donnons. Hey. Oh, Jesus. Ah, Masubo. Masubo. Ah. Jifokle anyigba wola. Makafuwo. Eye matowo deji. Hey. Elabe we wachiapu. Plenusiwo kata leme. Da da da. Oh, chifo planyigba wola. Masubo. Eye matowo deji. Elabe we wachifo. Planyigba. Plenusio kata leme. Da da da. Mebe chifo planyigba wola. Hey. Makavu mantowo deji. Elabe we wachapu. Plena fo kata sileme. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Ay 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 ay. Masubo. Da da da. Masubo. Da da da. Oh, me kpo me afa mawo. Kake me kpo nu ona o e. Ayatamia subo. Masubo.
Nyama subo. Nyekle nyape mia subo. Subo. Hey, hey, hey. Ama subo. Da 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 da. Hey, ma subo. Oh, thank you, Lord. Yehovah, when you glory, nane keme yamo. Oh, sing it in the house. Yehovah, when you glory, nane keme yamo. Hey, enye glory, hey, enye glory, Yehovah, wenye glory, naneke meyam. Oh, hey, enye glory. Yesu ya enye lolanye Yehovah wenye glolanye naneke meyam mebe ya enye glolanye ay enye glory Yehovah wenye glory naneke meyam. Oh hey, sing it G hey enye glory Yehovah enye glory naneke meyam. Mebe enye glory hey deka enye glory Yehovah wenye glory naneke hey enye glory. Oh hey enye glory Yehovah enye glory naneke enye glory Yehovah enye glory naneke mebe enye glory Yesu ya enye glory Yehovah enye glory naneke. At the center of it all is you that I see. It's you that I see. Oh yeah. At the center of it all is you that I see. It's you that I see. There is power in your name. Oh yes, Lord.
Miracles happen in your name. Hey. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. Hey. There is power in your name. The name of Jesus is a strong tower. Hey, miracles happen in your name, oh Lord. Hey, as we lift our voice in praise, it's you that I see. Oh, hey, there is power. There is power in your name. Oh, yes, Lord. Miracles happen in your name. Hey, hey, hey. As we lift our voice in praise, it's you that I see. Hey, it's you that I see. Ah, there is power in your name. Sing it in the house. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice, as we lift our voice in praise, it's you that I see. Oh, it's you that I see. Ah, there is power in your name, Lord, Lord. There is power in your name. Miracles happen in your name. Oh, as we lift a voice in praise, it's you that I see. I see in my storms. I see you alone in my storm, in my problem. Hey, there is power in your name. There is power in your name. In your name, with Jesus, and miracles happen in your name. In your name, in your name, every knee shall bow. Hey, every tongue shall confess. We lift our voice in praise. It's you that I see. Oh, Maradeka Fadi Amaloko Paradeka. Hemareteka Baraba. There is power in your name. There is power in Ayayayaya Marate Paradoshata. Hey, miracles happen. Miracles happen in your name. In your name, in your name, in your name, in your name, in your name. Hey, as we lift our voice in praise, it's you that I see. Hey, it's you that I see. There is power in your name. Sing it one more time. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that rise. Oh my Lord, it's you. There is power in your name. Sing it in the house. There is power. Oh, come on, elevation worship followers. Lift up your voice. Lift up your voice. Miracles happen in the name Jesus. We lift a voice in praise. As we lift a voice in praise, it's you that I see. It's you that hey, there is power in your name. There is power in power in your name, Jesus. Hey, miracles happen. It is happening now in your life. It is happening now. Hey, come on. As we lift our voice in praise, it's you that we see. You alone, our eyes are fixed on you, Jesus. Our eyes are fixed on you, Jesus. Hey, there is power in your name. There is power in your name.
In your name, every knee shall bow, every tongue shall confess that you're God. Hey, your name, oh Jesus. As we lift our voice, in praise, it's you that we see. It's you that we see. There is power in your name. Come on, sing it. There is power in your name. In your name, in your name, in your name, in your name. Miracles happening in your name, oh God. Hey, as we lift our voice in praise, it's you that we see. It's you that we see. There is power in your name. There's a power. There is power in your name. Hey, miracles happen in your name. Oh, as we lift our voice in praise, it's you that we see. It's you that we see. There is power in your name. Oh, Makofara di Kaba. Simaleko Parato Shata. Hey! We lift our voice in praise. You that we see, Lord. You that we see. There is power in the name of Jesus. There is power in your name, your name. Miracles happen in your name. We lift our voice, as we lift our voice in praise, dear Lord. You that we see, is you that we see. There is power. I don't know why I keep on singing this song. Come on, sing it. Hey, there is power in your name. Hey, miracles happen in your name, Lord. Miracles happen in your name. Yeah. As we lift our voice in praise, it's you that we see, Lord. Hey, it's you that we see. Hey, miracle happen in your name. Miracles happen in your It is happening in your life right now. No kuno na cholo wa bebe feel like. Elefa. What them. Menye bone pak bemo, menye enyare pak bemo. Kaka wo kele bemo elefa bemo now. Hey, there is power in your name. Hey, that miracle is coming. That miracle that you're waiting for years is coming. It's coming in this afternoon. It's coming right now. Even as we worship right now, it's coming. As we lift our voice in praise, it's you that rise. Okay. You cannot lie to me. You cannot lie to me. You're the Lion of Judah. You cannot lie to me. You cannot lie to me. You cannot lie to me. You are the Lion of Judah. You cannot lie to me. You cannot lie to me, and you will never lie to me. You are the Lion of Judah. Cannot lie to me. He cannot lie to you. He will never lie to you. He is a Lion of Judah. He
cannot lie. Hey, he will never lie to us. He will never, he will never lie to us. He's a Lion of Judah. You cannot lie to me. You cannot lie to me. You will never lie to me. You are the Lion of Judah. Ah, yeah. Hey, hey, you cannot lie to us. Ah, yeah. Hey, you are the Lion of Judah. Hey, yeah, you cannot lie. Hey, you will never lie. You can never, and you will not. You are the Lion of Judah. You never lie to me. You never lie to me. You can never. It doesn't matter what you are passing through. You are the Lion of Judah. You cannot lie to me. He will never lie to you. Hey, he will never disappoint you, because he's a Lion of Judah. He cannot lie. Hey, he can never lie to you. Hey, I'm talking to somebody right now. God will never lie to you, because he's a Lion of Judah. He cannot lie. Hey, he can never disappoint you in that situation. He can never leave you alone in that situation, because he is a Lion of Judah. Ayaka, he cannot lie to me. Hey, he's a Lion of Judah. He cannot lie to me. Hey, he's a Lion of Judah. Hey, he cannot lie to me. He's a Lion of Judah. Hey, he cannot lie. He can never lie. Lion of Judah. He cannot lie. Hey, he's a Lion of Judah. Hey, let that lion just see you roar. Come on. Rakapara to shut. He's a Lion of Judah. He cannot lie. Hey, he's a Lion of Judah. A lion roar. Ayakapara te kapakasuta. Ekepara te pakosa. Hey, he cannot lie to me. He's a Lion of Judah. Oh, thank you, Holy Spirit. Lion of Judah. Lion of Judah. Hey. Oh, he's a Lion of Judah. You are the Lion of Judah. You are the Lion of Judah. You are the Lion of Judah. You cannot lie. Hey, he's a Lion of Judah. Oh, Jesus. Hey. Oh. Come on, play it. He is a Lion of Judah. Oh, shatatabara. Hokopara kosimatoshta. Ekalaka fakatoshta. Come on, some yellow. Nenye jinja tabevila. Come on, dori. Now hobawalia. Arakopara tabakoshata. A Lion of Judah. Ayakopara dikabasata. Ekomaradaba is a Lion of Judah. Hey, Lion of Judah. He cannot lie. Hey, I tell you, he is a Lion of Judah. He is a Lion of Judah. Hey, something is happening. He is a Lion of Judah. Oh my, hey, Lion of Judah. You cannot lie.
Hey, you are the Lion of Judah. You will not lie, never lie to me. Oh Jesus, Lion of Judah. You will not lie. He's the Lion of Judah. Thank you for this revelation, God. Hey, He's the Lion of Judah. Hey. Say, Senyara. Jata wulu ko le to funa wa. Jata matinudo ame jata do. Ayi ko le ti bi akla gbe to me na o. Ame fondi si ame fondi. Ayi ke su jata wulu ya. Me de bena Lion of Judah. He's the Lion of Judah. Hey. Elle duo, elle mio, elle mio, elle mio, elle fufudo, elle dama moronchi, le yesu penkome, amako koko ino nu ofe, oko ine chuka satobo, eye uchibu akla betumenawa, jata yura jata, elle da fole onchi, elle da fole aya, elle da fole onchi, elle da fole onchi, elle dumpe o, wawonto wachia prome, wana uri tumbe, eyo donu yarencho, eyo chibi awo, jatama, yuda jatama, chite, yuda jata, miete kukuro lende kuchuya, chite, ne miape futo, miape keto, wakale, le yesu benkome, yuda jatama, elle chite le wakbeme, say, make problem finagbeya. It should be a worship and a worship. And then you worship, worship. I say, no siano, I go wapadencho, I catch you to the show. And you say, so many are many young benade. I can you take more people particular, le adoration yame. Il est pour Hassame, et il m'a oublié de faire. Oh, so baby, and your baby, I'm a ve. Oh, they can all go to me now. One can go all to me now. You saw that for also the vocabulary. Kakeke le super mawa. You bomenabe. I see Makoma Kode. Ever true the Pokao. Aya. I see Makoma Kode. Ever true the Pokao. Lendo Kuchuya. Nyemenya Towo. Nyemenya Fiko Daudo. Odo da Chupameo. A Chupale Wole Yesupe Come. Odo de Kokomeo. Ebeo le Kaka. Ebeo le Kaka. Ebeo le Kaka. Ebeo le Kaka. Le Yesupe Come. Say, no son bébé vieux me fait moi. Trompe de menawa. On fait une on le masse de poids. On le masse de poids. On dit moi masse de poids mais kaka la missia la mitatalata kokuchokata ay kamade tout le continent mais wonaneko kaka made tout le continent là kokucho le ba on le le yesu ben comme oh mais wonaneko na ore have you what parencho have you do agba to me now kakene yuda chatalagbe miapa yuda chatalagbe la elle kakao dome elle mao dome le yesu ben comme aïe hey oto le bondo et que le souvent sur le bondo on le cacao là c'est que on le cacao bao amako ko mawu dis le elevation worship me mawu le wonu kauna mawu le trop agbe elle a trop agbe o chala elle a trop mi agbe la le yesu pan comme matro o le suto toi le yesu pan comme hey yuda chatala etujinawo etenutrenu lada hey chifo dolawo ojo aseyebe yesu oji dudu
Yuda Chatala Edu Chinao Edenu Trenu Lata Hey Chipotola Ochoa Seyebe Yesu what you do you cannot lie to me. You will not lie to me. You are the Lion of Judah. You cannot lie. Hey, you will not lie to me. Never will you disappoint me, Lord, because you are the Lion of Judah. You cannot lie to me. You will not lie to me. Oh, we have to go. We need not lie. You will not lie to me. Lion of Judah. Lion of Judah. Before we go, I just want you to believe God for some greater things in your life. Mega senior kegloma molo. Chuoto. Mekbo apostle Sulemande. Elle glomonya be. Amade de lia asanko kode. Eke kibe kesino nula. Asanwa tamene. Kake eka meto enwala liela. Amo le doigt pe on lavake. On lavake didiva. Kake kamo le doigt pala. Amia le chebe. On encourage vene ile jae. Ha, kake ameva donuse. E donuse no kwe. E kaka ijia. Ve sono diva. Kebe diva de. Senyara. Kembo vanyabe tokuno e. Ah, majima tono be. Woya yira fi wa fade. Odula kutoro de nyado sesenchi. Odula kutoro de nyagbobonchi. Ah, odula ho Yesu to akoteme. Jowa megbetoto. Elaba megbetola. Woyo fu pakle achedada. Pakla mebeble. Pakla metete le to. Kaka Yesu la yin etepeto. Lion of Judah. You will not love. Here come my son. Ehaya Apostle William Tete Bahaya. It's not out yet. Ella de Gozandea. I can make you to be your Ajbo Jessil no. No walk at all, wolf to walk boy. A you want your bay. A your affect on a walk bay. Hallelujah. Hallelujah. Lion of Judah. Woje sile nunye. Woje sile nunye. Nenye keto wo na kwe. Eye nu na kwe wo. Nenye keto wo na kwe. Aya. Eye nu na beu woje sile nunye fasakota woje sile nunye nenyeke towo na kwe eye nu na gbewo nenyeke towo na kwe eye nu na peu nenyeke kechowo na boy eye nu na peu nenye futowo yonyi mechila wo na boy eye nu na peu. One more time. Maybe what you see nunye Yesu woje sile nunye nenye ketowo na kwe eye nu na kwe nenye ketowo na kwe eye nu nenye ketowo Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lamb of God. Oh, mega village.
Nenya keto na kwa. Afeto Jesu mi yira on come de wole ji mi ko chokina. E wonye mi afefia, wonye mi petuto. Mi yira on de kuchu ya. Mi yira o. No chonka ke katana mi nga. George na mi asubo o Yehowa. Kake yo hia be mi ka mi pe doro mela. La be wonya na mi nya be. Ameka mo godola madumu. Tamia jakpe no ndo kuchu hata. Me jakpe no de followers so kata ba gbeta. Me jakpe me se me ke po mi ndo kuchu ba gbeta. Ma wo yirawo. Wo kapa gbono. Do de ji. Vewonu le moto khiade nu. Le Yesu ben come. Amen. Hafi mi ajo. Ma ona yirawo. Hafi mi ajo. Me ka pojo lo. Ndo surprise carry now. Say Mia novi, mia dada, precious. Oponuya. Et des albums ye to le yi se senyame. Ye haole album aji. Ay ko nye yaira. Ne maupe jukwa. Voix ek befida bea. Ma ou dere jinji tokhede. Be mia elevation worship followers so. Mi akpeden chinye bene glo mi ate placer de 20 ne le gbe fida gbe ya akodonu se ato ne be mi dada yi doji ma o le kudo donc CD a ekpole ka pete ya le CD leme ya yin chuban T-shirt leme. Et puis t-shirt ya. Donc et yo le kevifia. Enye 7000 CFA. 7000 CFA. 7000 CFA on alors 12.65 dollars. Yeah. $12.65. $12.65. Yeah. Voilà, Euros mais et au 10.76 allo 76. Yes, 76. Vous me dites que au moins 1000 players. Amadene yo, au le vode yo, on te placon dans la home non. Alors te plan mana me les filles. Donc il y a fait même j'ai appelé à ma tondre né. Il a appelé à ma tondre né. Mais j'ai bien fifidien ko le poma. Il y avait non back le screen na gomia. Oh, mon ami fidèle. Et il a donné non. Et avec la va dia quoi. Il y a un temps il a su, il y a un temps machin on m'avait soit mais à cause dia na mer. On laisse ça. Donc c'est dia balo de que et am le molo. Okay, let me put it here. C'est dia balo de que. On laisse 3000. On laisse 3000. 3000 CFA. Donc, je vais finir. 3000 CFA, elle est $6. 3000 CFA, elle est $6. Et euros, elle est $5. 5 euros, yeah. 5 euros. Et elle est 3000. No, 3000 equivalent to 5 euros, equivalent to $6. Donc, je me suis dit, et il y a un miracle moins 20 à Manamou. Donc, je me suis dit, je me suis dit, 5 la Manamou, à Donou Seko. O sea, je me suis dit, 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 Amareke mate wona me mianto ko tekpere mi no nchi tamije be mi akpere mi nchi amen mauyiro maudujino le Yesu ben come amen e yemjila la globe no vigne de carré de hato e kona be venunye ame ko mnya praise so yeji Lord I give you praise and adoration. Lord, I give you praise and adoration. Lord, I give you praise and adoration. One more time.
Hey, Lord, I give you praise and adoration. Lord, I give you praise and adoration. Amen. Donc, si vous voulez que vous calm down, il y a une vie venue, et de Haïleto, et Maclin, il y a YouTube, et Nadalon de Bérawa, et Dave G. Bless, et il y a de Haïleto, the Holy Spirit. Wow. Il faut na télécharger Hawacha. Mauna iro gbogbore. Eye me gadu jobe akpere miancho. Eye akeme glonala menyebe jizizi wonyo. Cho onto wojime. Eye bi akpere mianchia. Akpere mianchi eye mau adujina. Akpere mianchi benabe miatema idoyaji. Ke fida gbea milagba dogoke ado Kristo reji asubwe ayira yepenko. Eye me kanglobolo no gbedo na bakpere. Dogbeda kudum. Dogbeda kudum. Be maune nambopo ninye. Eye maune donusen. Mano na benabe esia yila manok bejina pe doya le Yesu Kristo ben come maune iro kewa fida gbea nyadogo e izande bye bye.